Mandarín, para los neoyorquinos que tú consideres que vayan en representación de tus valores como Fíjate, como yo creo que él ha sido muy efectivo en la comunicación. Por ejemplo, la sobre burocracia en la regulación de, por ejemplo, food trucks, la cantidad de permisos que tú necesitas conseguir para eso, por ejemplo. Que hay una mafia dentro de lo que es Nueva York, donde las personas que tienen la licencia para operar un food truck, en verdad no lo operan, le venden esa licencia a un tercero. Yo pienso que eso hay que atajarlo y hay que eliminar eso. Él ha propuesto eso está bien.